Ӏин тӀера долуш. Цул тӀаьхьа вай долийна долу хьадис дара, أتيا رسول, ши саг тӀе а веана Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу шиммо ахча дехча, Делан Элчано цу шиннега тӀе а хьаьжна элира боху: «إن شئتما أعطيتكما». Шишне лаахь, ша шишне лур ду шуна, лур ду шуна сагӀа, элира боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Шишне лаахь, ша лур ду шишне аьлла. «ولا حظ فيها لغني ولا قوي مكتسب». Амма шуна хаийла, элира боху Элчано, бакъо яц шуна вехаш волу саганна и закат хьаэца. «ولا لقوي مكتسب». Ахча даккхалуш, дегӀахь гӀора а долуша, ахча даккхалуш волу саг вуй, масалан, то шена тоъала ахча даккхалуш волу саг, цунна а бакъо яц шуна цу тӀе закат хьаэца, элира боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. То есть хьакъ дерг доцург билгалвина-кх цо. ТӀаккха шу таро йолуш балехь, я шу ахча даккхалуш балехь а, шу бакъо яц шуна аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу тӀера закат ийда. Цул тӀаьхьа Къабисато дийцина хьадис ду, Ибн ал-Мухарикъ волуш волла: «تحملت حمالة فأتيت رسول الله صلى الله عليه», Делан Элчанна, عليه الصلاة والسلام, волчу а вахана, сагӀа деха вахара ша боху, закат деха вахара ша боху. ТӀаккха: «فقال: أقم حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها». Делан Элчано элира боху, жима собар де аьлла. ХӀумма йогӀе хьаьжна, тӀаккха ша цхьаъ тӀеягӀахь ша лур ду хьуна, элира боху Делан Элчано цуьнга. То есть собар де, цхьа жиммал сагӀа дахьаш вогӀе хьажийта цхьа аьлла. ثم قال: يا قبيصة, тӀаккха цул тӀаьхьа шен насихьат дира боху Делан Элчано. يا قبيصة, Къабиса, хаалахь аьлла. Цуьнан цӀе ю иза. إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة. Ахча деха кхаа сагана бен бакъо яц хьуна, элира боху. Оцу Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, Къабисатига. ТӀаккха: رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك. Ткъа Делан Элчано боху, хьалхара верг иза саг ву хьуна, шен, масалан, маслахьат юкъе а вахана, вай хьалха вийцира таро йолуш волу саг, маслахьат юкъе а вахана, и шена тӀе а лаьцна, нехан бала, нехан маслахьат дуьхьа тӀе а лаьцна, иза дӀаяьхьнарг вуй, и дӀадаьхьнарг вуй, и цунна бакъо ю хьуна деха, элира боху. حتى يصيبها ثم يمسك. И ша тӀетакхина долу декхар дара, и ша тӀеозийна долу декхар, иза дӀатаккхалца цунна бакъо ю хьуна деха, элира боху Делан Элчано. Иза вай хьалха вийцинарг ву иза. ТӀаккха: ورجل أصابته جائحة. Цхьаболчу цу хенахь, Ӏеламнаха олу, цхьаболу сахьабаша, царна юкъахь хилла и нах, и нахана юкъахь маслахьат деш, нехан бала шайна тӀелоцуш, тӀаккха нехан гӀуллакхе хьовсуш, иза, и чӀогӀа хилла-кх царна юкъахь, и нах, иштта нах хилла-кх иза. Ойла е тахана, хьан хьайн декхар дац иза. Я ахь сага вен ца вийна. Масала, ваха а вахана, нехан дов юкъе вахана хьо, я нехан декхар юкъе вахана, ваха а вахана, и дӀадерзийтархьама, цӀий ца Ӏанийтархьама, хьайна тӀелоцу-кх ахь иза, масала. ТӀелаьцна дӀадахьа ма дезий хьан иза. Иштта нах хилла-кх цу хенахь, иштта гӀиллакхаш хилла цу хенахь, дуй? Тахана вай санна дац. Цунаха: ورجل أصابته جائحة. ورجل أصابته جائحة. Цхьа саг ву, шолгӀа верг, сагӀа деха, ахча деха или сбор е эр ду-кх вай тахана лор матта царний. Бакъо ерг мила ву аьлла, Делан Элчано элира боху. أصابته جائحة. Цунна вон тӀедеана. Вон тӀедеана, бала тӀебеана-кх цунна, боккха бала тӀебеана. اجتاحت ماله, цунна мел долу хьаькхна ахча дӀахьош. Муха олу цунах, цхьаммо кинут вина иза, я цхьаммо ахча хьадаьккхина цуьнгара. Я, масалан, цунна мел долу беш, масалан, беш яг дӀаяьлла цунна, я даьхни мел дерш делла дӀадевлла цунна. Иштта хӀума тӀе Ӏоттаделла волу саг, فحلت له المسألة, Делан Элчано боху, иштта волу саганна бакъо ю хьуна деха боху. حتى يصيب قواما من عيش. Меттаваллалца, то есть когаш тӀе гӀотталца, цунна, масалан, оцу чуьра аравала, оцу балан чуьра аравала, ахча деха бакъо ю хьуна боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. И бакъо ерг ду цо дуьйцуш дерг. Дика ду бах ца бах Делан Элчано. Иза бакъо ю, и доцуш бакъо яц боху цо деха. И доцуш бакъо яц боху деха. أو قال سدادا من عيش. ورجل أصابته, кхоалгӀа верг ву хьуна, أصابته فاقة حتى يقوم ثلاث من ذوي الحجى من قومه. Иштта цхьа саг ву хьуна, вон тӀедеана цунна, хало тӀееана цунна, или, масалан, мел ду даьхни дӀадахана цунна, ткъа цунна къоман юкъера, цунна тайпан юкъера кхаа саг ву хьала а гӀоттий, хьекъал долуш волу кхаа саг ву хьала а гӀоттий, цуьнга шега ца дехийтархьама. Иза хаза доцун дера. Цу хенахь хилла иза. Тахана а дац иза хаза. Масалан, хӀора ваха а вахана, со декхаре ваханера, хьайнехь динарг динера аьлла сбор йича, иза, масалан, хаза дац иза. Хаза дац, цу хенахь хилла иштта Ӏадаташ, иштта гӀиллакхаш вай санна. ТӀаккха тахана цунна тайпанах волуш волу цунна тукхамах, цунна шича, маьхча, кхин верг хьала а гӀоттий, цо цара, масалан, кхайкхадо-кх иза, масалан. Я ваха а води паччахье, я, масалан, оцу закат охӀлуне ваха а води, или закат дӀасадоькъуш йолу министерство ваха а води, иза ала-кх цо, хьахдо-кх цо и хьал, масалан, иштта, иштта хьал дара тхан шича кӀанте, тхан вешан, масалан, иштта, иштта хьал хиллера, цунна накъосталла дан вариант хир яра аьлла. ТӀаккха فما سواهن من المسألة, тӀаккха и доцург кхечу агӀора ахча деха мегаш дац шуна боху Делан Элчано. يا قبيصة, аьлла-кх цо, хӀай Къабиса, хаалахь, سحت يأكلها, хьарам ду хьуна иза, يأكلها, и сагӀа дегӀна, и доцуш сагӀа дегӀна, дегӀна долу ахча, иза хьарам ду хьуна صاحبها سحتا، يأكلها صاحبها سحتا, цо дууш долу ахча хьарам хир ду хьуна аьлла Делан Элчано, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду яра бух болуш. ТӀаккха кхузахь кху гойтуш дерг хӀун ду? Тахана вай тӀеӀитталуш долу хьолаш царна, масалан, тахана ара волу, яра шайтӀа адам, масалан, ара волу, наха вовшах гӀо деш гича, вовшах сагӀа луш гича, вовшах орца болуш гича, ца лало-кх иза, масалан, Ӏедале. Ца лало, тӀаккха цара олу, хӀа, короче, яра дӀакъовла еза, яра лавка дӀакъовла еза. Цкъа хьалха сбораш чу ерза хьоьсий уьш, наха еш йолу сбораш, масалан, 10 миллион, 15 миллион, 20 миллион наха вовшах тухуш хилча, делахь яра-м вай гола ца долуш, кхечу агӀор дан гӀиш ма яц аьлла, иза дагахь ма лаьтта, тӀаккха фонд хӀун яхьа диниг, Аймани олий, хьан боху, масалан, цара гӀо динчу санна, наха гӀо дина долу хьал, масалан, я Ахьмадца дӀакъевли, я Адамца дӀакъевли олий. Иза тахана нехан гӀуллакх хуьлуш ца лалаш долу хӀума ду иза. Тахана нах вовшах орций хилча дика ду. Нах муххале вовшах орций хилча дика ду. Тахана вовшаха цара гӀо деш хилча, накъосталла деш хилча, сема хилча. Тахана, масалан, цхьанний бала тӀе беача, кхана кхечунна тӀе бан йиш ю иза. Но иза муха олу цунах, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и гур хьалха Делан Элчанна заманехь хилла и хӀуманаш. Делан Элчано мукъарло йина хӀуманаш ду уьш. Ткъа Делан Элчано ша лелийна хӀуманаш ду уьш шен накъосташна, масалан. Тахана цхьаъ хьан тӀе вогӀу, иштта, иштта, цкъа меттехь Къабиса тӀе веана, ткъа цо олу собар де, цхьаъ сагӀа дахьаш валлалц собар де. Ткъа Делан Элчано даже хийла меттиг ю, Делан Элчано кӀентий яра нах, иштта, иштта хьал ду, яра орца дехаш бехкина бу, окху нахана гӀо дан деза аьлла, Делан Элчано дӀакхайкхина меттигаш ю. Иштта гӀо дӀакхайкхина меттигаш ю. ТӀаккха и цара вовшах тухуш хилла, Делан Элчанна чӀогӀа самукъадолуш хилла цу хӀуманна, даже иштта меттехь аьлла: «من سن في الإسلام سنة حسنة», аьлла Делан Элчано хьадис а ду. Вай динехь хаза суннат юкъадаьккхина волчунна, цунна тӀаьхьа мел ваьзна волчунна, цо даьккхинчул сагӀа хир ду шуна аьлла Делан Элчано, догӀу цхьа гали дети дахьаш, цхьаъ дуьххьара ван вина, цо вахьа ма диллинехь Делан Элчанна чӀогӀа самукъадаьлла. Ткъа иштта хьал ду, цундела вовшах гӀенташ, вай дино кхойкхуш ду иза. Вай дино кхойкхуш ду, ФСБ-на ца деза иза. Я Ӏедална а ца деза иза. Нах вовшах гӀенташ хилийта ца лаьа царна. Вовшах орций хилийта ца лаьа царна. ТӀаккха шай киснол ца дуьйцу кхечул дахийта а ца лаьа царна, доцца дийцича. Цундела иза муха олу цунах, шен харш чохь хилча, дика хӀума, хаза гӀиллакх а ду иза. Тахана, масалан, окху вай ма баххари, инца вайна юкъахь ду-кх, товш дац ша шена деха, масалан. Но тахана цхьа кӀелвисна-кх, баккъала хьакъ долуш кӀелвисна-кх иза. Наркоман вац иза, Ӏедал белло вац иза, Делан мостагӀа вац иза, муртад вац иза, мунафикъ вац иза, масалан, нах кинут бина лелаш вац иза. Но тӀе Ӏоттаделла-кх цунна, хало тӀе Ӏоттаделла-кх цунна. Масалан, баха, баккъала хьакъ долуш хало тӀе Ӏоттаделла-кх цунна. Я, масалан, бер ду цунна дӀа хӀун яхьа дина миллион делла, мах тоха безаш, масалан. Иштта болчу меттехьа вовшах орций хила дезаш ду. Амма цхьа шеко яц, талла дезаш а ду иза. Тахана, масалан, мила-мила ара а ваьлла, со меттехь со СВО вахана, сан ког дӀабаьккхинера аьлла, суна сбор е аьлча, цунна сбор е еш ма яц, Делан мостагӀа ву иза. Масалан, баха вай. Ткъа цундела иза хӀора а шен харш чохь хила дезаш ду, амма вовшах орций хила безаш бу. Ткъа цигахь аманат лардан дезаш ду. Масалан, саг араваьллий, цхьана гӀо вовшах тухуш ду, иштта меттехьа и нехан доверие дӀа ца яккха дуй. Масалан, и ямарт хила йиш йолуш вац, и совнах сом деанехь, и дӀакъовла езаш ву. ТӀаккха совнах сом деанехь, кхечунна дӀаделла, я цаьргара пурба дехна хӀума дан дезаш ву. Ткъа и хӀума лардан дезаш ду, иза цхьа шеко яц, цхьа харш чу гӀоттош, бусулба Ӏедал хилча, ма бусулба Ӏедало харш чу гӀоттор дара иза, яра мунафикъаш йоцуш. Цундела иштта наха вовшах орций хилла, Делан Элчан заманехь хилла, массо а хенахь бусулба нах хилла бу, хир болуш а бу, алхьамдулиллахӀ. Цул тӀаьхьа Ӏабдул-Мутталиб ибн РабиӀа ибн Хьарисо дийцина хьадис ду. اجتمع ربيعة بن الحارث والعباس بن عبد المطلب. РабиӀати Ӏаббаси шиъ вовшахкхеттера боху. فقال: والله لو بعثنا هذين الغلامين قالا لي. То есть, яра Фадли, яра Ӏабдуллахи ши кӀант дӀа а вахийтина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, къамел дайтинехь хӀун дара техьа аьлла цу шимма. فأمرهما على هذه الصدقات, яра нахана сагӀанаш дӀасадоькъуш балха вахийтинехь хӀун дара техьа аьлла. فأديا ما يؤدي الناس وأصابا مما يصيب الناس. ТӀаккха зуда ялале хан йолуш ву яра шиъ, ткъа нахана дузуш долу сом а дузур дара цу шинна аьлла-кх. Ден вежарша вовшахкхетта, къамел дина-кх доцца дийцича, дуй, баккхийчара вовшахкхетта, яра кегий наха зуда ялале хилла боху и шиъ, Ӏабдуллахи, яра Фадли, зуда ялале хан тӀекхаьчча хилла цу шинна. ТӀаккха цу шиммо, Делан, балха вахийта везара-кх ша, зуда ялор яра шайн чу воьзур вара аьлла, тӀаккха оцу балха вахийта дагадеана-кх царна, сагӀанаш дӀасалуш. Эр ду, закат эр ду-кх вай, министерство заката. Цига балха вахийта дагадеана-кх цу шинна, тӀаккха цига сом дузур дара царна аьлла. ТӀаккха فقال: فبينما هو في ذلك جاء علي بن أبي طالب тӀевеара боху. فوقف عليهما, цу шинна тӀехӀуьттира боху. فذكر له ذلك, иштта хьахдира цу шиммо, فقال علي: لا تفعل, ма делаш, элира боху Ӏело. Ӏела а ма ву церан тайпана тукхамах. Ткъа Делан Элчан тайпа ду иза, цунна тӀе хьадогӀур ду вай. لا تفعل، فوالله ما هو بفاعل. Валлахи, ша дойтур ма дац цу шинниг. ТӀаккха иштта церан юкъахь ховшах алар хилира боху, яра тхоьца царна хьагӀ ваьлла, хӀинца, масалан, хьо Делан Элчан новца вара аьлла, тхоьца царна цхьа хӀума Ӏоттавелла ву хьо, элира боху цу шиммо. ТӀаккха قال علي: أرسلوهما، فانطلقا واضطجعا، فلما صلى رسول الله سبقناه إلى الحجرة. Иштта шаьш Делан Элчанна тӀе дӀа чукхечира боху. Ӏели царна, Ӏело аьллашехь, дӀа чу бахара шаьш боху, и хьагӀ дан. حتى جاء فأخذ بآذاننا ثم قال: أخرجا ما تسرران, аьлла. ТӀаккха иштта дӀадийцал шайшимма хьагӀ динарг или шайшимма решить динарг дӀадийцал аьлла, хьагӀ дира боху. وهو يومئذ عند زينب, Зайнаб бинт Жахьш йолччохь вара боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шайшимма цхьаммо къамел дийр ду вайшиннах аьлла, къамел дӀадира боху. فقال: يا رسول الله، أنت أبر الناس, хьуна ма хаара, хьо уггаре дика саг ву, элира боху шайшинна гергаш саге. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шичара хуьлу-кх уьш. ТӀаккха, وأوصل الناس, хьо гергарло чӀогӀа лелош ву, وقد بلغنا النكاح, тхо зуда ялале замане тӀекхаьчча тхо, элира боху. То есть зуда ялале даккхий хилла тхо, وجئنا لتؤمرنا على بعض هذه الصدقات, балха хӀитта деана тхо, элира боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. فنؤدي إليك ما يؤدي الناس, аьлла. Оха наха ма-дарри, наха хьа ма кхачадарри дӀа а кхачор ду хьуна даьхни. То есть ямарта а хир дац хьуна. ونصيب ما يصيبون. ТӀаккха нахана хир долу иштта ахча а хир дара тхуна, зарплата а хир дара тхуна, аьлла цо дӀа болх бича. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалам, вист ца хилира боху. Вист ца хилира, жоп ца лира боху Делан Элчано. ТӀаккха Делан Элчан хӀусамнанца тӀехьа, пардо тӀехьара хьа а хьаьжна, къамел ма делаш, элира боху. Вист ма хилалаш, дуьхьал ма валалаш аьлла, дуьхьал вист ма хилалаш аьлла. Делан Элча ша вист хиллалца, вист ма хилалаш аьлла. Но кхетта-кх иза, вахью душ хила мега аьлла, кхетта-кх иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчано эцу меттехь элира боху жима хан аьлла: إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد, аьлла. Шуна ма хаара, кӀентий, шу сан тайпанах ду, сан тухумах ду, ткъа вай закат ийца йиш йолуш дац, элира боху. Мухьаммадана закат мегаш дац, я цунна тӀаьхьенна, цунна тайпана закат мегаш дац, элира боху. إنما هي أوساخ الناس. ادعوا لي محمية. ТӀаккха и закаташ, нехан закаташ, Элчано элира боху, нехан закаташ, иза оцу ахчанна тӀера цара луш, и цӀандархьама луш хӀуманаш ю уьш, элира боху цо. То есть, как бы это отходы, аьлча муха дара гӀазкхийн маттахь? Отходы от денег людей. Цара цӀандархьама, шайн ахча цӀандархьама дӀалуш ма дуй и 2,5%. Ткъа иза, и 2,5% не самый лучший вариант, аьлла цо. Вайна мегаш яц иза. Вайна мегаш яц, Дала вайна ца магадина иза. То есть Мухьаммадна а ца магадина иза, Мухьаммад тайпана а мегаш дац, вайна ма хаара, закат и ца хуучарна а. Ткъа Делан Элчан тайпана тукханах болуш болу, къурайши тайпанах болуш болу нах буй, царна закат эца мегаш дац. Царна закат ца догӀу, доцца дийцича. Иза АллахӀ Дала шен цхьа хьикмат царна дина хир ду-кх иза. Нехан кисана нах, Делан Элча и цун тайпана болуш болу нах кисана ца хьежийта. وكان على الخمس, иштта Махьмия бохуш волу хьайнех вара боху, хьакхайкхал суна иза, элира боху Делан Элчано. Иза тӀегӀоттийна вара боху гӀазотехь доккхуш долу ахчанна тӀе, тӀегӀоттийна вара боху иза. Хумус юй, и гӀазотехь доккхуш долу ахча Делан Элчано хьаоьцуш хилла. Делан Элчано пачхьалкхан гӀуллакхашна лелош хилла иза. Казна ю-кх иза. Казна, общий казна ю иза, иза гӀазотехь яга иза общий казна хилла, гӀазотехь доккхуш. Цигахь ограниченеш яц закат тӀехь санна. ТӀаккха ва Навфал ибн Хьариса хьакхайкха шена, элира боху Делан Элчано. Навфал ибн Хьарис ибн Абдул-Мутталиб хьакхайкха шена аьлла. ТӀаккха шиъ хьавалира боху. ТӀаккха Махьмиятига элира боху. Махьмията тоже и важа ву-кх, казна тӀе хӀоттийнарг ву-кх. Окху хьайнехканна Фадл вуй, цунна Делан Элчан шича ву-кх. Фадланна хьайн йоӀ дӀаерзор ю Ӏа, элира боху Делан Элчано. Навфал ибн Хьарисига элира боху, окху Ӏабдуллайна хьайн йоӀ дӀаерзор ю Ӏа, элира боху. ТӀаккха цу шиммо дика ду, элира боху. ТӀаккха Махьмиятига элира боху: «أصدق عنهما من الخمس كذا وكذا». Казна чуьра окху шинне никахь деш, окху шинне махӀар цу тӀе дӀалур ду Ӏа, элира боху. ТӀаккха, амма махӀар кхузахь хьахдина дац боху кху чохь. Иштта Делан Элчано юха шена совгӀат делира боху Ӏабдуллас. Шена совгӀат делира, ثم اضطجع عليه فقال: يا أبا، أنا أبو حسن القرم، والله لا أرم مكاني حتى يرجع إليكما ابنكما بحور ما بعثتما إلى رسول الله. فقال: إن هذه الصدقة إنما هي أوساخ الناس, элира боху Делан Элчано. Кхечу риваятехь иштта. Хуийла шуна закаташ наха шайн даьхни цӀандеш луш ахчанаш дуй. وإنها لا تحل لمحمد. Мухьаммадна иза мегаш дац шуна. ولا لآل محمد. Делан Элчанна тайпанна а мегаш дац шуна, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Кхузахь вайн деша долу хьукм ду. Кхузахь вайн деша долу хьукм ду, яра ша дийцар юкъера доьшуш дерг хьукм хӀун дара вайн? Иза заката Делан Элчан тайпанах болуш болу, къурайши тайпанах болуш болчу нахана закат догӀуш ца хилар. Царна луш хилча казна чуьра луш ду. То есть общий казна ю, государственная казна, цу чуьра луш ду цигахь. Иштта хьал ду окху хьадисехь деанарг. Цул тӀаьхьа, так, сабар делаш, бисмиллах, ах сахьт дӀадаьлла. Джубайр ибн МутӀимс дийцина хьадис ду: مشيت أنا وعثمان بن عفان إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلنا: يا رسول الله، أعطيت بني عبد المطلب، بني المطلب من خمس خيبر وتركتنا. Ӏусман ибн Ӏаффанс элира боху Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дийнахь: «Я Расулаллах, хьайн тайпанах болуш болу Бани Ӏабдул-Мутталиб болуш болу нахана яра пятая часть хӀонс яла ма елли ахь. Тхо дита ма дити ахь, тхан тайпа дита ма дити ахь», аьлча, «ونحن وهم منك», тхо а хьан тайпанах ма дара, жима генара далахь аьлла. «بمنزلة واحدة». فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элира боху: «إنما بنو عبد المطلب وبنو هاشم شيء واحد», аьлла. ХӀашим тӀаьхьенах болуш болу мел долу и тайпа дуй, иза цхьаъ ду шуна, элира боху. Хьукмангахь цхьаъ ду шуна иза. То есть закат догӀурш, ца догӀурш буй, масалан. Закат догӀурш, ца догӀурш, иза къурайши тайпанах. То есть иза муха хилинца, церан да Къурайш ву, ткъа цунах цу тӀера Ӏа дуьйна дахь мел болу, оцу юкъехь болуш болу нах, оцу хьукман юкъе богӀуш бу шуна, али Мухьаммад олу царах. Оцу али Мухьаммадан юкъе богӀуш бу шуна, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь. Иштта хьал ду. Йо, Рафи ибн Хадиджо дийцина хьадис ду, Абу Суфьянанна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сафван ибн Умайятана ва Ӏуяйна ибн Хьуснанна ва Акъраъ ибн Хьабисна, كل إنسان منهم 100 إبل. Делан Элчано оцу нахана хӀоранне, цара иман диллинчу хенахь, я Мекка хьайоккхучу хенахь ду-кх хӀара, хӀоранне 100-100 эмкал делира боху. 100 эмкал делира боху. ХӀоранне, ойла елаш. 100 эмкал — это 100-150 тысяч долларов. Я нах, цхьа нахана хьалхабевлла, влиятельный нах эр дуй вай цунах. Нахана хьалхабевлла, тайпана хьалхабевлла, Меккана тӀехӀоттина хилла ву Абу Суфьян, шуна ма хаъара. ТӀаккха влиятельный нах хилла, яра кхузахь хӀунда дуьйцуш ду яра хьадис, مؤلفة القلوب буй, Дала Къуръан чохь хьахбина болу. Дегнаш тӀедерзош берш буй, царна закат дала мегаш хилар ду гойчу дуьйш. Цхьаболчара керста берш цу юкъе богӀу аьлла, иман диллай, иман диллинчул тӀаьхьа, и дог чӀагӀда, дог тӀедерзда нах буй, масалан, маслахьат ду-кх цигахь оцу нахана закат далар. ТӀаккха иштта меттехь волчунна згрев йоккху ахь, масалан, хьан аьтту балехь, таро балехь. Делан Элчано шен аьтту ма хилла, таро ма хиллехь царна делла-кх и ахча. Делла, тӀаккха وأعطى عباس ибн Мирдас бохуш волчунна, Ӏаббас ибн Мирдас волчунна Делан Элчано жима кӀезгох делира боху эмкалш. ТӀаккха цу меттехьа Ӏаббасо байт элира боху. Байт элира боху, кхо байт аьллина цо. Яра хьайнехки, хьайнехки, со ша тӀаьхьа вуьйш а ма вацара хьуна, я царах ледара а ма вацара хьуна. ТӀаккха я дуьхьало ечу хенахь, примерно цхьатерра дуьхьало йина а ма дара хьуна аьлла, иштта байт элира боху доцца аьлла цуьнан маьӀна. ТӀаккха тахана сийсазвина волу саг цкъа а хьала элур ма вац элира боху цо. То есть ша царах адлийта вина, царал гӀелвина боху ду-кх иза Делан Элчано. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, кхочушдира боху цунна и 100 эмкал. И цо байт аьллачул тӀаьхьа. Иштта Ӏалкъат ибн Ӏуласа бохуш волу сагана 100 эмкал делира боху цу дийнахь. Цу дийнахь хьагуш долу суртаца 600 эмкал. 600 эмкал Делан Элчано сагӀина делла. 600 эмкал — это почти миллион долларов. Иштта хьал ду шуна. Иза مؤلفة القلوب, дегнаш тӀедерзда маслахьат долуш болу нах буй, царна закат далар дара, окху хьадисехь деанарг. Абу Рафи, أن النبي صلى الله عليه, Абу Рафиъ дийцина хьадис ду: بعث رجلا على الصدقة من بني مخزوم. Бани Махзума волуш волу саг вахийтира боху Делан Элчано закат хьалагулдан. فقال لأبي رافع: اصحبني فإنك تصيب منها. ТӀаккха Абу Рафиъига элира боху оцу Бану Махзума волуш волу саго, шеца хьан волахь, хьуна а жимма згрев хир ю хьуна аьлла. ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, فأسأله فأتياه فسأله. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Делан Элчанна тӀе ван хеттира боху цу шимма: مولى القوم من أنفسهم وإنا لا تحل لنا الصدقة. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: مولى القوم من أنفسهم. Тахана вай паргӀат баьхна болу нах буй, цу хенахь муха хилла, тахана, масалан, хӀинца Делан Элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, или Абу Бакр ву-кх. Абу Бакро паргӀат ваьккхина волу саг вуй, то есть маьрша ваьккхина волу саг вуй, лай. Цунна мавла олу цунах, Ӏарбо маттахь мавла боху, цунна тайпана относить веш ву-кх иза, доцца дийцича. Цунна тайпана относить веш ву иза, ткъа муха тӀебаьхкина нах, муха эр дара вай, хӀинца вай маттахь аьлча, масалан. ХӀинца и тӀебаьхкина, тӀелаьцна болу нах буй, уьш санна хьукам ду церан. ТӀаккха тӀебаьхкина болу нах а церан тайпана ву олу-кх, масалан, цхьа чкъор, ши чкъор, кхо чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа. Иштта хьал ду кхузахь дерг. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀелаьцна волу сага иза цунах лоруш ву аьлла боху цо. ТӀаккха цо, масалан, цо маьрша ваьккхинехь, иза цунна тайпана лоруш ву аьлла. ТӀаккха: وإنا لا تحل لنا الصدقة, шуна ма хаарий, тхо закат хьаэца йиш йолуш дац аьлла. То есть и саг, хӀинца Абу Рафиъ хьоьца дӀаван йиш яц боху ду цунна иза. То есть иза тхан мавла ву, то есть тхан оха тӀелаьцна саг ву, ткъа цундела иза хьоьца оцу балха тӀе ван йиш йолуш вац аьлла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза имам Ахьмада, Абу Давуда дийцина хьадис ду, Насаис, Тирмизис, цӀена малх санна хьадис ду. Иштта хьал дара и тӀелаьцна болу нах а царна юкъе боьлхуш хилар. То есть къурайшо тӀелаьцна болу нах а царна юкъе боьлхуш хилар. Салим ибн Абдилла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ибн Ӏумарс дийцира аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарна Делан Элчано ахча лора баха. العطاء. فيقول له عمر, Ӏумарс алар баха: أعطيه يا رسول الله، أفقر إلي منه. Соьл хьашт долчунна ло иза, олура боху, суна а ца луш. Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха Делан Элчано олура боху, Ӏалайхиссалату: خذه فتموله. Хьаэца иза, алар баха Делан Элчано. Хьаэца иза, хьайна дита хьайна лаахь, хьайна ца диъаш ахьа, хьайна ца оьшу аьлла хетахь, تصدق به, нахана сагӀина дӀалур ду аьлла. ТӀаккха وما جاءك, тӀаккха Делан Элчано билгалдира боху цунна. Иштта ахча далар, эхь ду, дац, хаза ду, дац дуьйцу-кх Делан Элча. وما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف. Хьуна нагахь санна Дала ризкъ тӀедерзадахь, я иштта хьуна ахча хьадогӀахь, нагахь санна ахь дехна а доцуш, ахь кхайкхина а доцуш, غير مشرف, я хьо кӀелгӀиттина а воцуш, эр ду-кх оцунах, иштта цхьа корта хьалаийбар дуй, иза ду-кх ишраф яр. То есть, масалан, толпа юкъахь вехаш волчу иштта ша заметить вайта муха хир дара, куьг ийдар. Ахь куьг ийдина а доцуш. ولا سائل, ахь дехна а доцуш, хьуна ахча хьадеанехь, فخذه, эхь дац хьуна, хьаэца, элира боху Делан Элчано. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وما لا فلا تتبعه نفسك. Иштта деана доцург цунна тӀаьхьа ма хьежалахь, аьлла Делан Элчано. То есть оцу ахчанна тӀаьхьа ма хьежалахь. Цуьнга са а ма тислахь бохург ду иза. Иштта Ӏумарса цул тӀаьхьа дуьйна дӀа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فمن أجل ذلك كان ابن عمر لا يسأل أحدا. Иштта Ӏумаригара и деана долу дела, Ибн Ӏумарса цкъа а цхьаьнгара ахча ца доьхура баха. ولا يرد شيئا أعطيه. И хьадис хезинчу дуьйна дӀа шена хьадеана долу хӀума юха а ца тухура баха Ибн Ӏумарс. Деха а ца доьхура боху, амма шена дахьаш веанехь цхьа а юха а ца тухура баха. Иза а гӀиллакхашах гӀиллакх ду, сагӀа хьаэцар, ца эцар, совгӀат хьаэцар, ца эцар, цу хьокъехь деана долу. Иза бух болуш хьадис ду Бухари чохь, Муслим чохь деана. И дӀаделира вай. Делар сагӀанаш дукха дахдели вай. Шин мажлисехь дӀаерзо гӀаш вара со, ром. Кхин цхьана мажлисехь эццал дисана кхузахь, кхузахь, иншааллахӀ. Тоийта а мегар ду кхара. Кхин цхьана мажлисехь, иншааллахӀ, оьцур ду вай мус. Яра кхунах лаьцна долу хьадисаш хьаэций вай. Яра сагӀа дехар ду кхара. СагӀа дехар, кху хьокъехь деана масийтта хьадис ду. СагӀа дехар мегаш ца хилар, и дика ца хилар, тӀаккха и хьакъ доцуш доьхуш долу, уггар хьалха кху юкъе догӀуш дерг хьакъ доцуш доьхуш долу сагӀа ду шуна. СагӀа дехар болх бар ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. Масала, вай хьаэлира, маца деха йиш ю, маца хаза ду, маца хаза дац, масалан. ТӀаккха сбор я мегаш ду, дац, йича дика йолуш, ца йича дика йолуш хьахдира-кх вай, масалан. Шен хьашт долуш цхьа бала тӀе хӀоттабелла хилча, масалан, адаман. Ткъа иштта, масалан, Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду кху хьокъехь, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сагӀа дехар ду шуна. لا يزال الرجل يسأل الناس. Адам нахера сагӀа доьхуш хилахь боху. То есть яра арахь попрошайничать дер ду кхара доцца дийцича. СагӀа доьхуш, массо а хенахь сагӀа доьхуш, Ӏадат хилар ду-кх и цунна, болх хилар ду-кх и цунна, и сагӀа дехар. حتى يأتي يوم القيامة, къематдийнахь иза вогӀур ву шуна боху, وليس في وجهه مزعة لحم. Юьхь тӀехь чӀор доцуш, юьхь тӀехь жижиг доцуш вогӀур ву шуна иза боху. То есть и шен юьхь тӀера вахь деккхина-кх цо, доцца дийцича. Юьхь Ӏаржо муха олу, масалан, юьхь тӀера чӀор деккхи цо, цӀока яккхи олий, и ду-кх иза. То есть иза къематдийнахь хир долуш ду цо, متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Юьхь тӀехь жижиг доцуш вогӀур ву шуна иза боху къематдийнахь, бу дуьнен чохь болх а бина цунах нахера сагӀа доьхуш, шена эшахь ца оьшахь, и ахча дехар матта тӀедирзинарг вуй, и ахча дехар матта тӀедирзинарг ву-кх иза. ТӀаккха цхьаболу молланаш хуьлу, уьш шуна ма хаарий, масалан, и массо а хенахь нехан кисана хьоьжуш, и ахча доьхуш, и ахчанаш, попрошайник санна лелаш и нах, оцу нахана иза хир долуш ду. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من سأل الناس أموالهم», кхузахь билгал до яра, кхузахь дуьйцуш дерг муьлха сагӀа ду. Делан Элчано боху, нахера сагӀа доьхуш волу саг تكثرا боху, шен са валархьама, хьашт долуш доьхуш дац цо иза. Са валархьама доьхуш ду цо иза. «فإنما يسأل جمرا», боху, къематдийнахь цунна, цунах цӀе бина тӀулг хир бу шуна боху, я цӀе йина алу хир ю шуна боху. Къематдийнахь цо мел доьхуш долу сагӀанах цунна барамалла цӀе дина Ӏаьчка хир ду шуна, я тӀулг хир бу шуна боху. «فليستقل أو ليستكثر». ТӀаккха шайна хьовсийла шу боху, шайна лаьа дуккха а деха, шайна лаьа кӀезга а деха. Амма цунна бекхам иза хир болуш бу шуна къематдийнахь, Муслим чохь деана хьадис ду. Цунах, и хуьлу цунах болх а бина, и привыкнуть дина, и Ӏадат дина, и сагӀа дехар ду, иза мегаш дац, иза хьарам ду, Делан Элчано ма-аллара, иза иштта Ӏазап хир долуш хӀума ду къематдийнахь. Зубайр ибн Ӏаввамо дийцина хьадис ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لأن يأخذ أحدكم حبله». Делан Элчано боху, шен муш хьаэцна, шен муш гиъ тоьхна. «فيأتي بحزمة الحطب», вахана, хьуьнах вахана, цхьа цӀов дечка а гулйина, «على ظهره», шен букъ тӀе а тоьхна, «فيبيعها», хьа а вена, базар и дӀа а юьркина. «فيكف الله بها وجهه». АллахӀ Дала оцунах бахьана дина, цунна юьхь ларъяр боху цо. Цунна юьхь ларъяр, то есть юьхь Ӏаржа ца хӀоттар, юьхь тӀе цӀока ца яккхар боху ду-кх иза. Нахигара ца дехар. ГӀули ма ду шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «من أن يسأل الناس», нахера доьхучул а боху. ХӀу ала гӀерташ Элча, Ӏалайхиссалату вассалам? И хӀу дина, бахьанаш лела а дина, бахьанаш лела, нахигара ца доьхуша, и бахьана дина ваха а вахана хьайн рицкъ даккхар гӀули ду хьуна боху, нах хӀу дийр ду хьуна? Делан Элчано боху: «أعطوه أو منعوه». Я хьуна лур ду цара ахь доьхахь, я хьо юхатугӀур ву цара. Я хьо юхатугӀур ву цара. Бухари чохь деана хьадис ду. Цундела и нахана хьалха юьхь Ӏаржа ца хӀотта, ваха а вахана, ша шен къа а хьегна, болх а бина ахча даккхар гӀули ду шуна боху, хьо нахигара деха дезаш хьан хьал далахь и ахча. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и къахьегар дуй, ша къахьегар, ша рицкъ даккха гӀертар бахьанаш леладар ду-кх цо дийцинарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Самурат ибн Джундубу дийцина хьадис ду, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш 603-гӀа долу хьадис ду, кху жайни чохь: «إن المسألة كد», боху. Нахигара ахча дехар хала ду шуна боху Делан Элчано. Нахигара ахча дехар хала ду шуна. «كد». ТӀаккха: «يكد بها الرجل وجهه». Иза адаманна юьхь тӀе цӀока йоккхуш хӀума ду шуна иза боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إلا أن يسأل الرجل سلطانا», шиъ воцург, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шиъ воцург. Иза, муха оцу товш дац шуна, юьхь тӀе цӀока йоккхуш хӀума ду шуна, хала хӀума ду шуна, вон хӀума ду шуна, аьлла-кх Делан Элчано. Тирмизи чохь деана хьадис ду яра. Шиъ воцург аьлла. Шен хьакъ долуш, деха хьакъ долуш волу паччахьий аьлла цо. Царна обратиться дина, царна хьуна иштта, иштта, иза хьо санна болчу нахана ахча луш меттиг ю-кх иза, хуьлийла пенсионный фонд, хуьлийла иза закат, масалан, закат дӀасадоькъуш меттиг. Например, хьан декхар ду, и декхар хьан билгал до, ахь царна дӀа а гойта, ахь кехат дӀагойта, масалан, сан оццул декхар ду олий, цара хьуна и ахча выписать до, я и декхар дӀакъовла, масалан. Иштта хила дезаш дара вай дин далахь, вай бусалба пачхьалкх елахь дуй. Тахана акхара, аш сбораш ма е боху, аш тидам бинехь. Хьалха аьллачунна тӀе боху ас. Сбораш ма е, иза товш дац нохчашкахь. Иза товш дац нохчашкахь. Марздалар дика дац. Марздалар дика дац, цхьа шеко яц. Амма цо ца боху хьа а буьйлу метти, аймани фонд ма ю, цо шен кис хьадостур, шен пазат хьайостур ю шуна. Цо лур ду шуна, оьшахь мелла а. Триллионаш далш, до, хӀу, сигал басахь берш, триллионаш луш, уьш баркош Ӏаш ма бу. Хьан буьйлу, и 20 миллион, и 30 миллион, и 500 миллион дӀакъовла царна проблема яц шуна, ца боху адамс. Кхетий шу? Цо хьа а буьйлу шу проблема решить йийр ю ца боху цо. Аймани фондехь шортта ахча долушехь, ца боху цо, оцу нехан должники шен гӀуллакх оха решить деш ду шуна, хӀинцале сбор яц шуна. Сбор ян йиш йолуш яц шуна. ТӀаккха иза вай нохчийн къоман юкъахь товш дац, шу юьхьӀаьржа гӀитто тхуна ца лаьа. Цундела хьадуьйла метта муфтияте а хьадуьйла, пенсионный фонде а хьадуьйла, тӀаккха аймани фонде а хьадуьйла. Оха шу вопрос дӀакъовлур ду, ца боху цо. Цхьа дош ца боху цо цунна цу хьокъехь. ХӀинца иза новкъа деана, походу, лакхахьара указка Ӏайеана, ФСБ-ра, короче, я темаш дӀакъовла аьлла дуй, сбораш ма яйта нахе аьлла. ГӀовшах дукха чӀогӀа сема бу я нах, иштта карзах бовлахь-м кхара, хьашт доцург дан а там бу, аьлла, шен амар хьадеана, амар Ӏа ма деана, яра ваха хайна, церан амар, шайтӀан амар дӀадоьшуш ву. Ткъа цундела ца боху цара хьоьга, оха гӀо дийр ду шуна, оха дӀакъовлур ду шуна, да, хуьлуш хуьлу наггахь 20 миллион минус воцуш хуьлу, 30 миллион, 100 миллион минус воцуш хуьлу, тӀаккха йоӀаржо тӀейохуш хуьлу, бер цомгуш хуьлуш хуьлу, ца боху цара, оха дӀакъовлур ду. Цундела бусулбанеха мохк хилча, бусулбанеха пачхьалкх хилча, бусулбанех шайн махкахь элой хилча, яра хӀуманаш хир дацара нахана юкъахь. Яра хӀуманаш дӀакъовлур дара, масалан. Саг ваха а вахана, цхьаьнгге йоӀаржа гӀитта а ца веш, вахана шен бала бийца а бийцина, и, масалан, шен гӀо дайта, шен аьтту бан меттиг хир яра цунна дуй. ТӀаккха и боху Делан Элчано, паччахьна тӀе а вахана, я паччахьо билгалйина йолу метте тӀе а вахана, деха мегар ду шуна боху Делан Элчано. أو في أمر ما لا بد منه. Я ца ваьллачу дийнахьа деш дерг боху Делан Элчано. Ца ваьллачу дийнахь деш дерг. И дукха цхьа хало тӀе а еана, ца ваьллачу дийнахь деш дерг как исключение ю иза. Иза а Делан Элчано мегар ду шуна боху, кхидӀа дерг дика дац шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Ибн аль-Фиррасис дийцина хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, أسأل فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, яра кхунах лаьцна дац, масалан, ша цхьа хӀума хатта мега аьлла, хеттира боху Делан Элчано. Делан Элчано ма хатта элира боху, وإن كنت سائلا فلا بد. Ткъа илла-билла хатта дезаш валахь, тӀаккха хатта мегар ду хьуна элира боху. Я дикачу нахе хатта хоттуш далахь аьлла. Яра Ахьмад, Абу Дауд, Насаис деана хьадис ду. Яра кхузахь дуьйцуш дерг сагӀа хила йиш йолуш ду, сагӀа деха мега ша аьлча, ца мега аьлла. Вуьшта хаттар хила йиш йолуш а ду кхузахь дерг. Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ца оьшуш долу хаттарш деш хазахеташ ца хилла цунна доцца дийцича. Иштта хьал ду кху хьокъехь, сагӀа дехарх лаьцна, цундела цу юкъахь далийна иза. СагӀа дехар хьокъехь. Я, ша хьадис а гӀийла хьадис ду иза. Цундела кхин баш тидаме ца леци вай иза. Иштта хьал ду, тӀаккха кхин цхьа мажлис хьаэццал, иншааллахӀ. Вай кхузахь хьадис дисна, цхьа ялх, ворхӀ, бархӀ хьадис дисна, даккхий ду уьш, цундела вукху мажлис дӀатоттур ду, кхане дӀатоттур ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай беркат дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай закат охӀлунах дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна юкъахь беркат совдолучарах дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна вай мохк паргӀат боккхийла, сийлахьчу АллахӀ Дала, Дала ма боххура, Дела ша реза волчу агӀор, Дала ма боххура Ӏера дахар лойла-кх вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. Вай дийцинчу хьокъехь шайн хаттар далахь, цхьаъ, шиъ, кхоъ, пхиъ хаттар дала мегар ду шуна, цул тӀаьхьа дӀакъовлур ю. Вуьшта вай яра окху мажлисехь вай хаттар-жоп яц, вай кху мажлисах хьакхалуш долу хӀума хьаха а дой, цул тӀаьхьа дӀайойу-кх вай яра. Яра 5 даьлча шуна яра мажлис юха дагадоккхуш боху шуна хӀоранна, мархий баттахь йолийна мажлис ю. Ткъа вай цӀано яра дийцар, мархан дакъа дийцар вай. Марханца царна доьзна долу закат дакъа хьаоьцуш ду вай. Цул тӀаьхьа кхана закат дакъа чекх ма деккхинехь вай юха ламазе юхадоьрзур ду вай. Иза мархий закате хьалха деккхинера вай, мархий баттахь мелла актуальный долу дела. بارك الله فيكم. Яра мажлис YouTube чохь запускать еш ю шуна, видео тӀе хьажа лууш шуна. Вуьшта вай Telegram чохь шуна ма-хаъара йолуш ю. Так, кху тӀехь дӀаерза шуна мажлис. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.